Butia khelte srapit omahai kok rok kirima sincha norok real life bo am jogui eba thungui nai kha hingke real life bo feel khlaimanai amahai kwbang mano thungmung tongo je amorokno thungui real life bo but phai fan mano bora sajat baithang bora sa phai mano tei nono nini laibo jeba mungsa dera mung phano reui mano yakheba nang a jorao korei eba nono buthari phano kolangui mano dukhu mandibui abo hai no bloody mary charlie te elevator hai game rok norok kwbang mano khnawi mangkana bloody mary hinui kaisa story norok no to ang sawai no khnarika ani swkangni video o baksa ani regular video naine rok to norok nugui no mankana te baksa nugya khorok kengke norok nai di ani swkangni video rogo tini hingke jeng salainai charlie amorok no töyoi abo bo haino kirima sincha real life bo gotijak kok tini ni video hingke amoni slide no kirima sincha te sapit kubui kothoma norok ni bwskango ang norok no phunuknai norok jodi a somoy jorao norok thungka hingke obo manui no norok ni real life bo norok phaiui cheklek jak phainai obo kubui kok abono thungmani yagulo norok jodi kubui no bora sarno naina muchungo hingkang naina muchungko hingkangke aba kheba norok naina hini amjok hingke apurke norok norni life bo tam ongnai yakheba ulo phano derawi mano yakheba apru pano jeba mongsa angui mano bora sa phaiui norok charlie himat norok norni school time o khunu khana agi rogo norok ni bisingo baksa rok ni hingke obo hai experiment khlaiui pencil lok bo waisa lila khana hai matongo ani bo omo hai waisa angkha phiaba ang afuru mathagui rijakha amsuke kirima bai norok ni logyo bo omo hai kubui kothoma angui tongkha hingke norok ba agi experiment aba try khaijak hingke norok comment khlai sadi phiaba omo belakino kirima sincha pencil no omo hai ke lila grinani bondo khlai diya kheba aina o bloody mary hine 3 bar hinani bo bondo khlai di tamni hingke obo nini live ni bepar sini real life bo obo effect khlaio obo hai agini borok bo ungui paijak obo hai kwbang mano youtube bo search khlainai hingke nukjago je obo kubui hinui phiaba tini sung nailainai amorong slaipano kirima sincha khatarnak srapit omohai kubui kothoma hingke nainani swkang kwchangma joraba kombol chumui norok ready ungui tongi mobile khulugui mokol kaijomui naidi tabuk norni bagai ang video chengsinai The devil face or no devil in the mirror omo haibo hinui sajago o thungmung no thungna bagui 12ta mom eba khaibo kosom mom norok nango tei a kosom mom no 12ta kosom mom no musungna bagui kaisa match eba matches bo nango horni 12ta bajina swkang norok kaisa bathroom bisingo norok saksak no chobui nadi omo experiment khlainani swkang hingke te khel klaidi o bathroom je habjak o bathroom ni light bo joto op ungna nangnai tei andra gundra ungna nangnai aboni ulo kheno bathroom o tongui tongmani sisa eba aina ni bwskango norok bwsanani nangnai tei a aina bwskango 12ta kosom mombati no musungna nangnai tei nini mokol afruta khulukdi nung mukumui no tongnani nangnai mom musungui paimani yagulo tei nung mokol bufru khuluknani hingke nung je sukjora 12ta baji eba khe 12ta lai thangya am sukjora nung mokol mukumui tongnani nangnai 12ta bajioi thangmani ulo lai thangmani ulo nung afuru nini mokol no khulugui mankha tei nini mokol no khulugui nung aina bwskango bwsai tongma ba aina bwskango nasikjak tingnai afuru ke nung devil eba bura sano nugui mannai nini mokol baithang saksa temo game thungna thangtani kaisa short tongo je o game thungna thangtani o nung saichung no ungnani nangnai o bathroom bisingo nung nini bade tei kubuni borok tongoi mangla obo hai amo hai mani oi tongo je 12ta bajina swkang nungdi nini dol no nini logi o jodi toni kha hinke obodo ta toni dise hinsajak joni toni kha hinke nung 12ta baji oi thangmani ulo kheno
nini je dol tongmani nini logiwo obono process fano khlai mano eba keba omono nosto eba derari oi fano mano obohai nung jodi nin dol no derana kiri jago hingke o game kundino fano involve ta khlaidi nini dol no angke sanamo sungko o game no tasta thangdi tamni hingke horni 12ta somoyo ke bofano mujungko lagje bathroom o sajung habai andra gundrawo omo haike samung khlainani yakeba experiment khlainani ani mote hingke o mohai khlainani se pogya kirima sincha am sekhe pia ba ang tegesa o mohai no kirima sincha tebo kothoma sana thangai tongo obo hingangke kubui no kothoma omo hingke nung kunu experiment eba kunu khlaina nangya obo hingke nini login nini burasa nuhun yawi no sokpai tongphainai obo hai mo game ni bumung hingke da closet game baksa baksa borok saimano fia ba baksa borok hingke saiman yafano ungui mano o game no thungnani bagai hingke nini nogo khali almari tongnani nangna almira hingke o khali almira jodi godrej ni hingkangge te bise kaham tamni hingke godrej company ni almira hingke ajago saitan rokbo gobang mano habo eba keba arok gobang mano attraction ungu hingke norok okong no kubui ni wansugui tongkhana obo haino se ang norok no phatra thungui naimani norok hingke sponsor khlaio fano hini saitong mano fiaba obo sponsor niya godrej sponsor hui tongui ni fano obo haino se ang norok no phatra khlainai mando o video game o hingke norok 12ta bajinani nasingna nangya oro hingke norok sarik sanja jorao eba keba satung salhabma jorao kheno norok ni nogo je almira tongmani obno khali khlai khulugui tonnani nangnai te o almira o norok hawi thangnani nangnai te almira no buskang tei eba keba bising tei khe norok sowui sinani nangnai hingke te ko kaisa khel khlaidi norok ni yago kaisa message tonna nangnai tamni hingke norok je sambano deramung derawui tongha hingke o hamia jarao norok mes musungui fano ayang oyang naimana teike aboni ulokheno hapmani yagola kheno norok 5 minute mokol mukumui norok sanani nangnai obahai kok apono norok sana nangnai show me the light in the darkness nei they leave me in the darkness omahai kok sanani nangnai omo sabai mani ulo hingke no norok uklogo ufilito kunu dino fanose tanai sigdi norokni jibono oborokni karon hingke norok bujioi no thangai mankhana aborok sabai mani ulo kheno norok almari khulugui norokni almari dogalam khulugui phatchake phataro phaina nangnai te pogoi phano uklog phaising darkness phaising jibono phano ta naisigdi aboni ulo kheno norok almari o kunu dino norokni jibono phano naisigi ta naidi tamni hingke ar jagao already boot eba bura sarok happaijak eba kheba kapja khaifaijak a jagao norok jodi aro naisonoi fan naikha hingke amsak andro gundra almira buksao hingke norok apuru kheno norok deramung derawui fano mano abor bagi norok abahai rok ta khlaidi obahai rok kubang mano story tongo anthani hingake norok obahai kubang mano kirima sincha kubui kothoma khananani mujung hangke comment khlai sadi norok ni bagi ang obahai no interesting kubui kothoma budrong ni kok norok ni bagi ang tubui phainai hingke tini ni video amsuk jora toino ongnai ani somoy jora kom ongma bai ang amsuk video log riui norok no phunuk mangala hingke jotono no hambai paithak jora soya sak nai tongmani bagui